الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخالنا وخالاتنا ومشايخنا ومشايخنا خصوصا حضرة روح جميع مشايخ pondok pesantren Lirboyo khususan ila hadratus Simbah Abdul Karim wa Simbah Marzuki wa Simbah Mahrus wa khususan la hadratus ruhi jami'ul yaika khususan la hadratus jami'i masyayikh pondok pesantren Bagakan Ciwaringin wa la hadratus ruhi Simbah Abdul Hanan Simbah Mahtum Hanan wa khususan la hadratus ruhi masyayikh pondok pesantren Nahdlatus Suban khususan la hadratus ruhi Simbah Ali Syafi'i Simbah Muhammad, Simbah Mursodo, Simbah Abu Bakar, Simbah Muhammad, Simbah Abu Bakar, Simbah Ali, Simbah Ali, Simbah Abdul Wahid Al-Alwi, Mahasal Hadrati Rasul wa Rabbi Rohi, Ada Muhammad Judan bin Dawam, Rasulih Mawduruhi wa Ahli Silsiladihim, Thumma khususan ila Hadrati Rohi Jami, Man Ajadani, Khususan ila Hadrati Jami, Musannifil Kutubil Lati Ta'alamna Alam Nahusan, Musannif Hadal Kitab, Asyid Muhajir Al-Asqalani, Wa Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani. ثم وصلنا حضرة روحي أهل قبور الأسماء من حضر في هذا المجلس اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل الجنة مثواهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Dugi makalah pinten berarti wal makalah atasi asyarata. Bismillahirrahmanirrahim. Wal makalatu utawi makalah atasi asyarata kang kaping 19. Niku leres nggih. Ya. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wal maqalah atas asyarata iku uhiya dan wahyu akan ila ba'dil anbiya'i maring sebagiane pira-pira nabi apa atikni fima amartuka dawuh atikni fima amartuka atikni ta'ata sapa sironi ing ingsun Allah fima ing dalam perkara amartuka kang wis perintah sapa ingsun Allah ka ing sira nabi wala taksini lan ojo maksiat ojo durhakani. Jadi wong sing maksiat niku ya wong sing durhaka nyang Gusti Allah. Ojo durhaka ojo maksiat sapa sirani ing ingsun aja durhakani fima ing dalam perkara nasoh tuka kang ngarepaken bagus sapa ingsun ka ing sira ayu fima tegese dalam perkara dautuka kang ngajak sapa ingsun ka ing sira ilama maring perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma'as-shalahu utawi kebagusan wa nahaitu kalan wus nglarang sapa ingsun wis nyegah sapa ingsun ka ing sira amma saking perkara fihi kang iku tetep ing dalem ma'al fasadu utawi kerusakan. Termasuk satu hal yang diwahyukan kepada para nabi itu adalah untuk menaati Allah dan tidak bermaksiat kepada Gusti Allah. Semua nabi itu mendapatkan nopo wahyu perintah ini dari Gusti Allah. Nah ini juga berarti berlaku bagi seluruh manusia bahwa kewajiban untuk taat kepada Allah dan tidak bermaksiat kepada Gusti Allah. Wal maqalatu utawi maqalah al isruna kang kaping 20 iku kilatin ngendikake ikmalul akli utawi dalane nyempurnaaken akal utawa sempurnane akal
dalane nyampurnake akal iku itsba'u ridwanillahi, anut ridhone Allah taala halimuh luhur sapa Allah, wajtina busukhtihi lan ngedoi bendune Allah. Ai fa khilafu dalika tegese mongko utawi suwalike mengkono-mengkono itba'u ridwanillah wajtina busukhtihi iku jununun aran edan, iku jununun aran edan. Orang yang dianggap akalnya sempurna adalah orang yang bisa mengarahkan dirinya untuk mencari ridhone Gusti Allah lan ngedoi bendune Gusti. Selain itu dianggap gila. Makanya di makalah yang lain itu kan ada ad-dunya kulluha mal'unun. Dunia ini semuanya dilaknat. Nek dilaknat kan berarti nek dilakoni niku wong ora duwe akal. Nek wong ora duwe akal berarti napa edan. Berarti edan ya. Ya. Kecuali apa nggih? Illal alim wal muta'alim wa dzikri lillah. Ya. Kejaba wong sing alim sing ngajarake ilmune, ya kan, lan wong sing belajar. Ya. Belajar apa? Belajar hal-hal yang bisa menyebabkan diridhoi oleh Allah dan terjauh dari bendune Gusti Allah. Kan mesti seperti itu. Selain itu mal'unun. Lah kalau dilaknat berarti kalau dilakukan, ya kan? Kalau dilakukan ini berarti wong edan. Ini berarti kan seperti itu ya. Ya, maka orang yang akalnya sempurna itu adalah yang bisa mengarahkan dirinya adoh sangka bendune karo bendune Gusti Allah, bisa mendekatkan ridhone Gusti Allah. Selain itu ya, selain itu berarti gila. Wong orang duwe akal ya, orang duwe akal. Loh, ini nek dipikir temenanan berarti yo kebanyakan orang itu gila. Kebanyakan orang gila gitu. Makanya yaitu kemarin saya cerita Bahlul itu gila tapi ternyata tidak gila. Wong sing ngarani Bahlul gila sebenarnya gila. Dan ini konsepnya seperti ini. Akale ora waras. Nah, salah satu logika yang mengatakan ini benar itu kira-kira bagaimana? Ngeten, nggih, mikire ngeten. Ya. Kira-kira ada orang digaji setiap hari, setiap bulan, tapi dia tidak bekerja. Ya, dia tidak bekerja. Niku cara logikane menungso, logikane wong waras bisa menerima apa enggak? Bisa menerima apa enggak? Jadi jenengan jadi bos, ya kan? Setiap bulan ngasih bayaran terus, ya kan? Setiap bulan ngasih bayaran. Setiap hari ngasih uang makan. Tapi sing jenengan gaji niku ora pernah kerja sama sekali. Ya kan? Keinginane majikane, keinginane bose tidak pernah dilakukan. Kira-kira nggih, bose kira-kira itu bagaimana? Emosi apa enggak? Nek emosi berarti mentulak nate, ya apa enggak? Begitu ya. Ya kan, mentulak nate. Lah ono karyawan seperti itu kira-kira karyawan sing waras apa sing ora waras? Patutnya dia sudah di PHK begitu ya. Sudah di PHK. Ya niki podo jenengan itu saben dina digaji karo Gusti. Rezekine jenengan sapa? Orang hidup rezekinya itu dari siapa? Makan itu dari siapa? Uang itu dari siapa? Dan lain sebagainya itu dari manusia sendiri apa dari Gusti? Ini kan berarti menungso kudune dadi karyawane Gusti. Ya, jadi karyawane Gusti Allah. Allah setiap hari gaji menungso, setiap bulan gaji menungso, dikasih rizki, tapi menungsone ora rumangsa dadi karyawan, ya kan?
Karena apa? Kok ora rumangsa dadi karyawan? Setiap hari maksiat ning gone Gusti Allah, jengkelake Gusti Allah. Ora tahu, ya kan? Tidak pernah, ya kan, mencari ridhone Gusti Allah, ya kan? Nah ini kan berarti karyawan yang ora waras, berarti kan seperti itu. Siap-siap untuk di PHK. Untungnya kok bose Gusti Allah, gitu. Duwe karyawan ora waras wis ben jano bae, gitu. Ya untungnya bose Gusti Allah, gitu. Wis ora waras yo diopeni bae, ya kan? Kalau bosnya kita bukan Gusti Allah, mungkin sudah dari kemarin-kemarin wis dipateni lah mungkin, gitu. Terus di PHK, wis ora dikasih rizki, ya kan? Nah ini makanya, orang pola pikirnya kok tidak mencari ridhone Gusti Allah, orang menghindari bendune Gusti Allah, niku wong ora waras. Ora waras kok isih urip bae. Mergo welase Gusti Allah. Wal maqalatu utawi makalah al hadiyata wal isruna kang kaping selikur iku kiladen ngendikaaken lahur bata ora ana nglemboro utawa ora ana asing iku maujud. Nek wong nglemboro niku kan di tempat yang baru mesti merasa asing. Ya ini tidak ada perasaan asing iku maujud, tidak ada perasaan asing iku maujud. Lil fadili keduwene wong kang utama, walawatona lan ora ana tumpah darah utawa panggonen tetep iku maujud lil jahili keduwene wong kang bodho. Ay al mutasifu tegese utawi wong kang persifatan bil ilmi kelawan anduweni ilmu wal amali lan ngamal iku kana mongkono sapa al mutasif iku mukraman wong kang den mulyakaken muadzaman to muadzaman utawa muadzaman tur kang den gungaken indana sing dalem mungguhe menungso fi ayyi baladin ing dalem endi-endine panggonan ing dalem endi-endine negara daerah kana tinemu sapa al muttasif utawa kana tinemu apa ayu baladin niku apa ayu baladin kullu baladin fakana mengkono apa kullu baladin saben-saben negara indahu ing dalem mungguhe muttasif iku watonan kaya dadi tumpah darah, kaya dadi bumi pertiwi, kaya dadi omah. Walau kana lan senajan ana sapa al muttasif bil ilmi iku ghoriban wong kang nglembara wal jahilulan ana sapa wong kang bodho iku bi khilafi dzalika kelawan berbedani mengkonolah al muttasif bil ilmi. Maksudnya bagaimana? Orang kalau punya ilmu itu dimanapun tempatnya tidak pernah merasa asing. Karena apa? Dengan kehebatannya pasti akan dihormati orang. Sedangkan orang bodoh dimanapun tempatnya walaupun di daerahnya sendiri maka bagaikan orang asing. Bisa memahami apa enggak? Sakit nggih? Nek awake dhewe niku tidak punya kemampuan sama sekali, bodoh, tidak berguna di masyarakat, ning daerahe dhewe niku mawon kaya sampah, ora dihormati wong. Ketika sudah seperti itu kan urip krasane dhewean. Nek wis dhewean kan berarti kaya wong lemboro, ya kan? Tidak ada yang menganggap, kalau kesulitan tidak ada yang menolong dan lain sebagainya. Sedangkan orang yang pandai dia hijrah kemanapun tempatnya itu pasti bagaikan tumpah darahnya sendiri. Kaya ning omahe dhewe seperti di daerahnya sendiri. Niki termasuk berkah manfaate wong alim ning gone donya belum nanti di akhirat. Ya, belum nanti di akhirat. Belum nanti di akhirat.
Niki wong alim niku pasti seperti itu, gitu. Walaupun kadang itu diganjar kalau Gusti Allah wong orang duwe, orang tidak punya, ya kan. Tapi sing jenengane duwe ilmu, gitu. Niku mesti dihormati karo menungso. Wis jelas, gitu. Dimanapun tempat nggak ada, gitu. Nggak ada nek kula nyawang niku, gitu. Nek kula nyawang niku nggak ada kok. Wong sing pinter ilmu agama kok uripe disio-sio niku tidak ada. Mesti uripe kepenak, iya. Mesti uripe kepenak, gitu. Walaupun tidak punya, gitu. Walaupun tidak punya. Yo kulo kok edaten mustasnayat ya ono gitu. Nah, apalagi zaman akhir sekarang itu kadang-kadang konsep yang benar itu dibalik oleh Gusti Allah. Tujuannya apa kok dibalik? Tujuannya agar, ya kan? Tujuannya agar tidak mengikuti konsep agama yang sebenarnya. Contohnya, kalau bilang kulo kok edaten mustasnayat niku sekarang itu juga kadang memang ada, ya. Memang ada Gusti Allah ngei gambaran wong alim kadang-kadang diganjar karo Gusti Allah, dicoba karo Gusti Allah, gitu. Dicoba karo Gusti Allah uripe kangelan, nggih, uripe kangelan. Tapi ternyata orang yang tidak nyantri sama sekali, orang ibadah sama sekali, ya kan? Orang yang sing dipentingake donya baen, gitu. Sing penting sekolah sing dhuwur, sing penting kerja sing kepenak. Ternyata uripe kepenak. Ini kan berarti tidak cocok konsepnya. Kadang-kadang seperti itu ya. Nah niki niku wis masuk ning gone zaman akhir, di mana ning zaman akhir jenengan harus paham. Jangan kebalik-balik. Maksudnya jangan kebalik-balik itu nek Gusti Allah membuat keadaan berubah, gitu. Nek ceritane zaman akhir itu kan Dajjal teko nggawa napa di tangan kanan itu adalah surga. Sing sebenarnya surga ini adalah neraka. Sing kiri membawa napa neraka, tapi sesungguhnya surga. Zaman sakniki niku kita selalu disodori sebuah keadaan koyo-koyo, ya kan, seakan-akan nek manut konsep agama iku koyo uripe ra kepenak. Ya apa ndak? Paham ya? Jadi ya kan? Ya. Contohnya tadi wong sing ora tahu urusan agama, ora pinter ngaji, sekolah baen, kerja, tapi uripe kok kepenak, duwe mobil dan lain sebagainya, begitu ya. Kan koyo-koyo berarti niku uripe kepenak. Jarine nek rajin ibadah, ilmune apik, nyantri dan lain sebagainya, bakal uripe kepenak. Tapi kok santri-santri uripe rekasa ben ya. Gitu. Wah, kae kerja 4 juta sebulan udah tutut enak baen, sing dadi santri gitu kerja ben ora kodal-kodal, ora teyeng 500.000 ben gitu setahun ora entuk gitu. Iki janjane piye gitu. Logika ini dibalik di zaman akhir ya, kaya-kaya niku digambarkan Dajjal niku kaya-kaya gitu, otake menungso niku wah luwih enak kae lah. Gitu. Sing dianggap bahwa santri kok bakal uripe kepenak ora ono sing bener kale. Ya iku wis ana sing bener ki. Kitabe ora ono sing bener ya. Lah niki logika itu selalu dirubah di zaman akhir. Ya niku koyok swargane Gusti Allah niku nggih lho diketokake koyok neraka. Nek dadi santri uripe ora kepenak lho, itu ditenano kae santri bentuke lho ora enak kabeh uripe to. Gitu. Begitu. Lah niku logika ini mulai dibalik. Lah niki cobane Gusti Allah jenengan aja kuwatir. Ya kan aja kuwatir urip rekoso ora suwe iki. Tapi insyaallah tetep mulya begitu ya. Apalagi nek mantep tawakal karo Gusti Allah, ya mulya, ya pinter dan lain sebagainya. Ya kan? Ya seperti itu. Yang penting lagi adalah jangan sampai tertanam dalam otak kita yang mulya niku materi.
nek iso gajian 5 juta, wah kuwi berarti dimulyakake Gusti Allah gitu. Lah santri sing ora iso kerja ora dimulyakake Gusti Allah gitu. Berarti gitu, berarti luwih enak sing kaya mengkene bae sing gajian 5 juta, gajian 4 juta gitu. Wes rasa mondok-mondokan lah, rasa belajar-belajaran lah, rasa ngalim-ngaliman lah. Ya, rasa ibadah koyok ngene bae enak malahan sing penting ya kan. Nah, ini berarti otak kita sudah lari bahwa ukuran kenikmatan, bahwa ukuran dimulyakake Gusti Allah itu bukan kedekatan hati sama Gusti Allah, tetapi bagaimana Allah memberi anugerah ning gone donya. Wong sing dikai anugerah ning gone donya rupane iso kerja bayarane akeh, bayarane 7 juta, bayarane 5 juta, ya kan? Ya kan? Ini berarti yang mulia sing kepenak uripe digampangake Gusti Allah, ya kan? Yang tidak begitu berarti ora dimulyakake Gusti. Lah ini timbangan yang salah, mikyar sing salah, standar yang salah, ya standar yang salah. Padahal gitu, ya, wis dijelasake nang gone hadis zaman akhir kuwi kaya-kaya nikmat ternyata ya laknat, sing kaya-kaya napa jenengane susah ternyata berkah gitu ya. Ya, di zaman akhir itu ya kan, di zaman akhir ya kan napa? Nah, di zaman akhir susah kaya-kaya asline berkah, tapi nikmat ternyata laknat gitu. Uripe kepenak ya kan ternyata terlaknat, uripe susah ternyata berkah begitu ya. Nah ini jadi santri ojo gitu, nanti jenengan kalau begitu timbangane akhirnya nopo nggih, akhirnya tobat jadi santri. Tobat jadi santri, anake jenengan dijamin akhirnya ora dipondokake gitu. Wah aku tobat lah jadi santri, uripe ora kepenak. Uripe ora kepenak. Wis anakku sing penting mengko iso kerja duwite akeh. Lah niki ya, tobat jadi santri ya. Ojo tobat jadi santri. Mengke kalah gitu. Ya, kalah karo napa jenengane gali sing tau tobat. Nek santri tobat kan malah payah. Aslinya apik dadi ora apik. Tapi nek gali sing tobat aslinya ora apik dadi apik ya. Begitu. Nah, konsep pertama Gusti Allah niku ngandani bilih wong sing duweni ilmu dimanapun tempatnya pasti akan dihormati. Orang bodoh dimanapun tempat itu pasti kayak orang asing, bahkan di daerahnya sendiri ya kan. Ya, jenengan coba lihat guru-guru jenengan, kiai-kiai, ulama-ulama ya kan, hijrah dimanapun itu pasti hidupnya kayak di daerahnya mergane paling dihormati ya kan. Jadi apapun dimudahkan oleh Gusti Allah. Jadi prihatinnya Pak Dewi sekarang belum nikah itu prihatin masalah keberkahan karena masalah ilmu itu saja ya, keberkahan dan ilmu. Wal makolatu utawi makolah asaniyata wal isrun. Al makolatu utawi makolah asaniyatu kang kaping loro wal isruna lan 20 kila den ngendikake apa man utawi sapane wong iku kana ana sapa man bitaati kelawan taat indallahi mungguh Gusti Allah ing dalem saking Gusti Allah iku qoriban parek kana mongko ana sapa man bainan nasi ing dalem antaraning menungso iku goriban kang asing. Iku goriban kang asing. Aiman tegese utawi sapane wong iku istanasa amre terhibur, amre tenang soman bisbiholi taatillah kelawan sibuk taat maring
Gusti Allah taala luhur sapa Allah sora mongko dadi sapa man sara mongko dadi sapa man iku mustauhisan kang gersah anin nasi gersah niku ora tenang anin nasi saking menungso. Barang siapa merasa nikmat, sudah merasa dekat dengan Gusti Allah, maka dia akan merasa asing atau manusia ya kan, ini akan menganggap asing dirinya, menganggap aneh dirinya. Lah niki wis diingatke karo Gusti Allah, maka biasa-biasa saja. Nah, maka biasa-biasa saja. Menjadi orang yang dekat dengan Gusti Allah dianggap aneh orang, atau kita niku merasa ora enak awor karo menungso niku biasa-biasa saja. Niku malah justru tanda orang sudah dekat dengan ketaatannya, ya, dekat dengan Gusti Allah. Orang yang disibukkan dengan taat dengan Gusti Allah, ya, dengan ilmu ngaji, jadi santri, ya kan, malamnya rajin tahajud dengan Gusti Allah, itu pasti dalam hatinya akan muncul awor karo wong ini ndak enak, ya, ya. Bergaul dengan orang yang ini ndak enak. Tapi kadang orang yang seperti ini itu diumpetake, gitu, diumpetake. Ya, diumpetake ini itu bagaimana? Ya tetap bergaul karena untuk nopo kebutuhan sosial. Tapi ning gone ati niku tetap ora tenang. Ora tenangnya pripun? Dengan ngomongnya manusia niku ora enak, ora cocok, begitu ya. Ora cocok. Dengan pola pikirnya ora cocok. Niku tanda-tandane dengan santri temenanan. Nggih, nek isih cocok ya. Nah, gitu. Tapi kalau bergaul, ya, kalau bergaul banyak juga wong sing alim, wong sing nopo cedak, wong sing soleh, bergaul tetap bergaul. Tapi pola pikirnya niku, gitu, pola pikirnya itu tidak bisa, gitu, tidak bisa. Dan kadang manusia menganggap dia itu jadi ora usah gumun, ya, tidak usah gumun nek ono masyarakat kadang tidak ketemu nalar, ya kan, ngomong yang tidak tepat tentang dia, ya yes jarno bae, begitu ya. Paham ya? Paham no betul? Nggih. Nah, nanti jenengan mungkin akan merasakan, ya, seperti jenengan sendiri, ya kan, seperti jenengan sendiri. Sarungan, ya kan, sarungan yang mall, gitu. Umpamanya jenengan bojo ora santri, ngajak bojone jenengan ning mall sarungan karo pecisan. Jenengan dengan aneh. Wong kula niku sering dengar guyonan kadang mahasiswa niku ya. Guyonan mahasiswa nggih. Niku menganggap asing, menganggap aneh orang yang malah menunjukkan kesantriannya di hadapan umum untuk syiar Islam. Ya kan, pecian sarungan niku syiar Islam. Tapi dianggap umpamanya wah ini orang apa tempate, berarti seperti itu. Ning mall kok nggawa sarung, ning mall kok nggawa pecis, ning gone mall yo nggawa jin sing keren, sarungan yo ning masjid, seperti itu ya. Ki dolim iki jenengane. Nggih. Ora muktadol makom ning ngarani, ya kan? Ya, ora muktadol makom. Nah, makanya jadi guyon-guyonan, jadi buli-bulian. Ada teman mahasiswa yang umpamanya itu memang nopo jenengane mempertahankan kesantriannya. Ini kebanyakan kadang jadi buli-bulian. Okay. Jadi buli-bulian orang yang memang tidak terlalu fanatik dengan agama, gitu. Wong sing ora pernah ngaji sama sekali. Kudungane nalikane kuliah. Nah, ini kok nganggap temannya yang pakai peci kuliah, ini jadi buli-bulian. Dengan itu sorry ya, malu-maluin aja pakai peci. Loh, itu ya. Niki jenengane orang yang dekat dengan Allah dengan ketaatannya
yang sudah dalam hati itu terpatri ketaatan dengan Allah, ingin menunjukkan saja, itu menjadi aneh di hadapan manusia. Iya apa enggak? Di hadapan manusia. Makanya kalau melihat, walaupun ya orang cocok, tapi ya biasa mawon, ya orang bully lah. Ya, karena kadang itu kayak orang yang pakai jubah terus kayak begitu ya kan. Walaupun memang kadang tidak tepat, tapi karena kalau itu muncul dari memang dia ini kepengen dekat sama Gusti Allah, kadang itu muncul seperti itu. Ya maklum saja, ya kan, maklum saja. Jadi tidak masalah seperti itu ya. Asing merasa aneh itu kan karena pola pikirnya berbeda. Nah, tidak bisa sama. Wong sing pola pikirnya dekat dengan Gusti Allah karo wong sing pola pikirnya dekat dengan dunia beda. Orang bakalan ketemu. Makanya ini loh ya, makanya ini ya. Jadi ketika kalian itu menikah dengan pasangan yang tidak ada tradisi agama atau tradisi santri sama sekali, jangan sampai kalian ini terbawa, tapi buatlah dia terbawa mengikuti kalian, begitu ya. Umpamanya kalian kuliah, jangan terbawa dengan tradisi kuliah, ya kan. Bawalah teman-teman kalian yang kuliah yang belum punya tradisi pesantren agar ia ikut tradisi pesantren. Dibully ora apa-apa, dianggap aneh ora apa-apa. Syiar Islam. Ini yang sudah hilang kadang-kadang, ya kan. Ini kadang-kadang sudah hilang. Saya harus sampaikan, delalah pas waktu ini, ya kan. Delalah pas. Jangan takut dianggap aneh oleh manusia, dianggap aneh oleh orang lain, ya kan. Selagi kita itu tidak maksiat. Saat ini kan boten, wong pakai jin, pakai jukensi, pakai ngaprek-ngaprek, bonceng-boncengan, ora izin. Dan manusia menganggap itu biasa. Di jalan-jalan kan biasa ya kan, di jalan-jalan biasa. Tapi ono wong sarungan, ono wong jubahan malah dianggap. Nah, ini kan sudah kebalik. Mindset paradigma masyarakat sudah kebalik, ya kan, sudah kebalik. Ini sebagai indikasi bahwa sudah jauh dari ngaji. Wong ora pernah ngaji, ora pernah cedak ulama, ora pernah mendengarkan yang sebenarnya konsep agama itu bagaimana, ya kan. Ya, jadi globalisasi, modernisasi dan lain sebagainya tertanam tanpa sadar, padahal ini adalah yang merusak orang-orang non-Islam, ya kan, yang merusak non-Islam. Okay. Nah, ini sudah digaungkan semenjak Renaissance, sejak lama sekali. Wong Kristen kalah karo wong Islam, caranya mengalahkan wong Islam piye? Budayanya diilangi, budayanya dikalahkan, budaya K-pop, gitu, budaya tiron-tiron wong Korea. Saiki bocah cilik mesti iso joget pinter banget. Nah, nggih. Nek ana wong sing iso zikir malah aneh. Loh ini kan kebalik ya, ini kebalik. Ya wis rapopo. Makanya yang baik kok dianggap aneh. Jenengan maklum, ojo kalah, begitu ya. Nanti jenengan masuk ke dunia lain. Kalau ke dunia lain terjun, ya kan. Jenengan dibully karo kanca-kancane ora kuat. Ya, payah. Lah, urung dia pacar ya. Saru banget mosok hari gini nggak punya pacar, gitu. Mau jenengan nggak kuat, ya kan. Nggak kuat, ya, seperti itu. Itu jangan sampai, ya, jangan sampai. Wal maqalatu. Ini pentingnya ngaji niku ngoten. Ternyata kadang-kadang yang sudah umum di masyarakat, gitu, yang sudah umum di masyarakat itu ternyata tidak sesuai dengan konsep kitab. Sebenarnya konsep kitab inilah yang tepat. Mergane asline Gusti Allah kaya-kayane kepengine nggih ngeten iki kan ngono nggih. Ya kan? Soalnya niki kan orang mungkin ngarang sendiri, ya kan? Orang mungkin ngarang
sendiri. Ya Islam yang tepat ya seperti ini kan begitu ya. Gitu. Nah makanya kadang-kadang itu pentingnya ngaji, betul-betul ngaji kitab itu ya kan. Ya, agar orang-orang yang tidak pernah mendengar sama sekali, ya kan, tidak pernah mendengar sama sekali itu tidak terlalu jauh, betul ya, tidak terlalu jauh, ya, melencengnya tidak terlalu jauh, ya kan, selalu diingatkan. Makanya ngaji niku pentingnya ngingatke awake dhewe, ya, ngingatke awake dhewe. Seperti sekarang soalnya kan mulai santri niku juga terombang-ambing dengan nopo jenengane masyarakat sing kadang ora jelas konsepe, konsepe wong barat digawa ning Indonesia. Akhirnya masyarakat semuanya mengaminkan, ya kan mengaminkan, ya. Yang akhirnya yang tidak seperti itu dibully, ya kan, yang tidak seperti itu dianggap aneh. Padahal yang aneh ini kadang-kadang sesuai dengan konsep agama itu yang tepat, betul loh ya. Gitu. Nah. Bundi wau wal maqalatu utawi maqalah at-thalitsatu kang kaping 3 wal isruna lan 20 kila iku den ngendikaaken apa harakatut ta'ah dalilul ma'rifah. Harakatut ta'ah dalilul ma'rifah. Kama ana harakatul jismi dalilul hayati. Harakatut ta'ati utawi obahe taat iku dalilul ma'rifati, tandane ma'rifat. Kama anna harakatul jismi kaya oleh stuhune obai jisim iku dalilul hayati, tandane urip. Wal makna utawi maknane iku ana ityanal abdi, setuhune oleh nekani kawula atau ata ing taat lillahi ta'ala maring Allah ta'ala iku alamatun dadi tetenger ala ma'rifatihi ngatasé ma'rifate abet lillahi maring Allah. Faida kasrat mongko ing dalem nalikane akeh apa atu taat kasrat mongko akeh apa al ma'rifatu ma'rifat. Wa idza qalat lan ing dalem nalikane kidhe apa taat qalat mongko kidhe apa ma'rifat. Li anna dzahira pranus tuhune kang dohir kang tampak iku mir'atul batini, cermine utawa kacane perkara batin. Manusia itu makrifate imane kepada Allah bisa dilihat dari bentuk ketakwaannya amaliyah sehari-harinya. Kesalehan orang itu standar awal kaedai bisa dilihat dengan kacamata dohir, karena dohir itu sebagai cermin dari batin. Dohirnya kayak apa berarti batinnya seperti itu. Amaliyai apik, amaliyai banyak, gelem ngaji, gelem jamaah, gelem majelis taklim, gelem sholawatan dan lain sebagainya. Ini berarti menunjukkan kemakrifatannya, kadar kemakrifatannya kepada Allah ini berarti seperti itu, ya kan? Nah, sebagaimana gerakan ini sebagai tanda orang hidup, ya, orang hidup. Jadi makrifat kepada Gusti Allah, iling kepada Gusti Allah, niku bisa membuat orang bergerak melakukan ibadah, melakukan hal-hal baik, ketaatan yang diridhoi Gusti Allah. Sama seperti orang bergerak ini sebagai tanda hidup. Jadi orang bergerak tandane gitu, orang bergerak niku ketika digerakkan dengan makrifat pasti arahannya kepada hal-hal yang baik. Tapi kok arahannya kepada hal-hal yang jelek, bukan ketaatan, berarti kadar kemakrifatannya itu kurang. Kadar kemakrifatannya itu kurang. Nah, makanya iso didelok wong soleh paling tidak secara dohir itu bisa dilihat.
Nah, makanya ini ya sebagai standar di masyarakat dihormati nopo mboten. Kan seperti itu ya. Walaupun kadang kesolehannya niku mergo riyak niku wae diakui Gusti Allah gitu. Mergo riyak niku diakui Gusti Allah. Bukti diakui nopo? Ya wong nganggep temenanan gitu ya. Ya kan? Paham lho mboten? Maksudnya kula paham ya? Maksudnya kula paham. Nah. Jadi walaupun orang ini ibadah mergo riyak, mergo terpaksa gitu, mergo terpaksa, tetap berarti niku atas dasar makrifat kepada Gusti Allah. Tapi makrifat dalam artian ora kok sing kaya arif billah niku mboten, betul ya. Tapi dia ini memahami tentang Gusti Allah. Paling ora ning atine ana Gusti Allah. Begitu loh ya. Jadi kaya jenengan ngaji itu kan tidak mungkin nopo tergerak ya kan, tidak mungkin tergerak nek orang mergo hidayah makrifati Gusti Allah. Soalnya ngaji ya ora ono bayarane, ngaji ora jelas gunane apa, mengko sing urusane materi duniawi kan begitu ya. Nah seperti itu. Kalau bekerja sudah jelas ya kan, kalau bekerja sudah jelas nanti langsung dapat, langsung dapat. Nek ngaji itu kan beda lagi, begitu ya. Nah, jadi ketaatan ini menunjukkan kadar kemakrifatan seseorang. Ya. Mergane dohir niku sebagai cerminan dari batin. Dohire kaya apa ya kita harus husnudon kepada orang itu. Walaupun niki kullu qaidatin mustasnayat lagi, ora kabeh seperti itu ya. Tidak semuanya seperti itu. Kadang-kadang dohiri apik ternyata ora, kadang-kadang dohiri elek ternyata ora, batine apik gitu. Tapi kalau kita belum bisa dohir karo batin ini sama, paling tidak dohir kita harus kita perbaiki, begitu ya. Dohir kita harus kita perbaiki walaupun atine awake dhewe niku durung apik. Jangan kebalikannya. Sekarang itu banyak santri ya kan, banyak santri sing make ilmu kebalikan, nirune para wali, ngono lho. Nirune para wali maksudnya bagaimana? Daripada kayaknya berjilbab tapi akhlaknya tidak baik, lebih baik tidak berjilbab, yang penting akhlaknya baik, begitu ya. Ini banyak loh, ini banyak ya, ini banyak seperti itu. Sing muda-muda itu kebanyakan ya kan, kebanyakan itu malah kaedahnya itu bukan ad-dohir tadulu alal batin, bukan dohir cerminan batin gitu. Kalau belum bisa menyamakan antara dohir dengan batin, paling tidak dohiri di ape. Ahlake urung ape ora apa-apa lah. Wis penting jilbaban dhisik. Wong jilbaban ini bisa menolong kita isin karo masyarakat, ya kan? Pecian iso menyebabkan kita isin karo masyarakat. Jenengan nggawa peci NO ning kene, ya kan? Durung nikah kira-kira mboncengake bocah wadon irisin apa mboten? Gitu. Tapi nek jenengan dari sini langsung berubah, gitu. Nggone peci, nggone sarung, meh mulih, ya kan? Mau pulang ini yo akeh ini koyo ngene iki gitu. Mulih liburan saka pondok nggawa peci, nggawa sarung. Sampai dalan raya berubah. Peci ini lebokake tas, gitu, sarunge lebokake tas, jine metu seperempat. Gitu. Iya. Kaosnya metu rambutnya gebiak-gebiak. Gitu. Wis peci ini mlebu gitu. Kira-kira seperti itu di jalan meh maksiat isin apa mboten? Ora isin, senajan santri yang pakai jin, yang pakai kaos, yang ya gitu seperempatan gitu. Karo santri sing pakai peci ning dalan niku wis gitu. Nah, nggih. Nek jenengan itu nggawa peci senajan atine durung apik, ya kan? Ya, di jalan kebetulan ameh sweet sama cewek, ameh dekat-dekati cewek, ora
isin. Nyedaki ora isin ya ora payu. Mergane nggawa sarung. Sorry. Sorry ya kan. Cewek sekarang kan kalau pakai sarung kan sorry. Lho niku selamat ya kan, selamat solihe selamat begitu ya. Nah, tapi kalau dari pondok pecian keluar masuk ya kan sudah berubah ya, sudah berubah ya. Ya niku ya nanti tidak malu melakukan kemaksiatan begitu loh ya. Umpamanya jenengan tidak menunjukkan kesantriannya gitu, liburan tidak menunjukkan kesantriannya, nggawa napa jenengane nggawa motor, nggawa HP gitu, mosok nggawa sarung lah ora patut lah kanca-kancane ya kan, ya nggawa tas gitu ya kan, tas sampling begini ya kan, kemudian pakai napa jenengane sing wedok wis isin lah gitu ya. Iya nggo jilbab tapi jilbab sing napa mlipit gitu ya, bojone juga gitu. Yes. Orang nggo sarung tidak pakai napa, tidak pakai sarung meneh isin, pakai napa jenengane katok yang wanita karir ya. Gitu. Gitu. Sepatunya sing jedhu gitu ya. Nah, kalau seperti itu ya kan, kalau seperti itu dikira bukan santri ya, didekati ya pas payu lumayan seperti itu ya. Tapi coba jenengan pakai sarung pondok gitu, main kemana pakai sarung kayak ning gone pondok, pakai baju biasa ya kan, selamat orang sing nyedak santri paling ya nggak mau jak pacaran, nggak mau nggak usah tak dekati, aman kan. Nah, begitu loh ya. Nah, kalau sekarang kan kebanyakan tidak seperti itu ya, tidak seperti itu. Daripada sudah berjilbab, pakai peci, tapi akhlaknya tidak baik, lah lebih baik saya ini lah, gitu. Tidak jilbaban, tidak pecian, gitu, ya kan? Wah, memang akhlaknya masih jelek, gitu. Nah ini kurang pas. Atau malah tawadhu, gitu. Khusuk tawadhu. Khusuk tawadhu niku pripun? Menyembunyikan kehebatannya, menyembunyikan kesantriannya. Daripada ngomong aku apa riya ujub didelok wong akeh kaya wong soleh, tak umpetke lah kesolehanku lah. Nek ning ngarepe wong akeh ya kan, nek ning ngarepe wong akeh ya kan, gayane ora santri, gayane ora santri ya kan. Ya tidak apa-apa, biar Allah saya yang tahu saja. Gitu. Ya, si ada. Nek durung pangkate aja. Nek durung pangkate jangan. Nek pangkate wis kaya wali, kaya mamane sinten Gus Mik umpamane ya. Yai Hamim Jazuli ketemu sama geng-geng begitu. Bisa ya tidak apa-apa. Kalau belum jangan ya kan. Kesolehan ditunjukkan saja. Adzohir tadulu alal batin. Kaidahnya pakai yang itu ya. Kaidahnya pakai adzohir tadulu alal batin. Luwih selamat. Aja kaya melu kaidahe para wali durung pangkate ya. Nggih, kaidahe wali. Kalau nanti saya pakai baju saya yang seperti ini, saya ujub, saya takabur, ya kan? Ya biar Allah saja yang tahu hati saya. Ya, saya sembunyikan kesolehan saya, walaupun saya itu puasa terus, ya kan? Saya puasa terus, kemudian saya tahajud malam terus. Kalau siang tidak ada orang yang tahu, biarlah saja, ya kan? Biarlah, jangan seperti itu. Durung pangkat. Wal maqalatu utawi maqalah ar-rabi'atu kang kaping 4 wal isruna lan 20. Kala dawa sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, aslu toya utawi pokoke utawa asale sekabehane pira-pira keluputan iku hubbud dunya, demen donya. Wa ya awi hubbud dunya iku ma utawi donya iku ma perkara zada kang luwih apa ma anil hajati saking hajat. Wa aslu jami'il fitani utawi asale sekabehane pira-pira fitnah iku man usri
1/10 wa zakat wa hadza utawi ikilah manul usri wa zakati iku min atfil ami setengah saking ngatofaken lafal kang umum alal khosi ing atase lafal kang khusus li annal asro kronos tuhune lafal al asro 1/10 iku khosun kang tertentu bizurui kelawan zakate piro-piro pegagan niku napa padi itu lho, padi pari itu bobo gagang zakatnya padi niku 1/10 lah makanya di sini dikatakan atful am alal khos wathimari lan buah-buahan wa zakatu utawi zakat iku salamilatun kang mengkuli dalika maring mengkono-mengkono azuru wathimar wali zakat tinaqdi lan maring zakate mas lan perak seloko wal an'ami lan raja kaya wali zakatil badani lan maring zakate badan asal segala kesalahan adalah cinta dunia asal segala fitnah adalah tidak mengeluarkan 1/10 dan harta zakat. Zakat niku umum, ono zakate pari, gaga, ono zakate buah-buahan, ono zakate emas. Lah nek al usru khusus untuk azuru fatimah. Makanya ning gone kene dijelasake ngatofake lafal sing umum az-zakat ning gone lafal sing khusus al-usru. Niku ngoten tok maksude. Nah kan? Ya, niku cuma penjelasan tambahan. Yang inti adalah bisa kita pahami ternyata manusia berbuat salah itu kebanyakan pola pikirnya salah kebanyakan karena cinta materi duniawi. Fitnah muncul itu mergane sudah banyak orang tidak mengeluarkan zakat. Zakatnya orang dikeluarkan. Orang bisa salah menjalani hidup, ya orang bisa salah menjalani hidup yang akhirnya setiap aktivitasnya akan bernilai kesalahan-kesalahan terus, ya kan? Itu gara-gara cinta duniawi. Ya. Kesalahan pertama, hubud dunia, itu mesti malas ngaji. Kalau orang tua pasti tidak mentingake anaknya ngaji ilmu agama. Itu kesalahan pertama. Nanti berlanjut dan berlanjut. Ketika anak ini hanya sebatas TPQ saja belajar, orang dipentingake ilmu agama nih, enggak kan? Orang dipentingake ilmu agama nih, ya. Mergane sing dinilai adalah duniawinya dulu, ya kan? Hubud dunianya dulu menguasai pikiran. Kesalahan pertama pasti ketika SD kemudian SMP itu ilmu agamanya sudah hilang. Sing asal TPQ itu apa jenengane iso baca Iqra tapi durung lancar Al-Qur'an, ya kan? Itu sudah ditinggalkan. Lho niki wis ketiwasan ana wong Islam kok ora iso maca Al-Qur'an. Buta baca tulis Al-Qur'an. Niki sudah kesalahan lagi. Niku sangat fatal sekali. Wong modal menungso ibadah ning ngene Gusti Allah niku yo, ya kan? Niku lho sudah fatal sekali. Itu kesalahan yang besar. Nanti akan merembet kesalahan-kesalahan yang lain. Ya. Kesalahan-kesalahan lain nanti akan merembet. Dan nanti pola pikirnya pasti akan arahannya, ya kan? Duniawi, ya kan? Ya timbangannya seperti itu, ya.
Nanti kesalahan yang banyak akan muncul lagi dan akan muncul lagi. Akan meremehkan aktivitas hubungannya karo agama, ya kan? Karena apa? Karena setiap hari itu manusia pasti akan disibukkan dengan memenuhi hajat kebutuhan setiap hari. Kerja lali ngaji, ya kan? Kebutuhan anak banyak, orang ngurusi majelis taklim, ya kan? Nah, ini biasanya manusia jatuh kepada kesalahan tidak paham. Jatuh pada kesalahan tapi tidak paham. Nek paham ya ora mungkin dia bertahan pada kesalahan itu, ya kan? Ya, orang tetap bertahan pada kesalahan mergane ora sadar. Pahamane aku wis bener gitu ya. Aku wis bener. Jadi dengan saya ini dengan saya ini napa jenengane kerja menghidupi anak, bojo dan lain sebagainya sudah merasa cukup. Iya benar itu baik tapi belum cukup. Kalau bisa yang lebih dan lebih, ya kan? Ya, begitu. Wal makolatu utawi makalah al-khamisatu kang kaping 5 wal isruna lan 20 iku kiladen ngendikaaken al-mukiru utawi wong kang ngakoni ditaksiri kelawan pepeka taat aibil aji tegese kelawan apes anit taati saking taat abadan ing dalem selawase iku mahmudun wong kang den puji wal ikraru utawi ngakoni ditaksiri kelawan pepeka niku ceroboh, melakukan sesuatu dengan ceroboh sehingga banyak melakukan kesalahan. Iku alamatul qabuli tetengere den trimone amal li anak kronos turune ikrar iku isyaratun dadi isyarat dadi tanda ila adamil ujbi maring ora anane ujub wal kibri lan gumedhe. Makalah yang ke-25, orang yang dalam munajatnya ini selalu mengakui kepada Gusti Allah ngibadahnya belum baik, islame durung apik, nggih to? Ngibadahe durung apik, ini alamat bahwa dia berarti dipuji di hadapan Allah, dipuji di hadapan para malaikat, dan berarti amaliyahnya niku diterima karo Gusti Allah. Dia merasa tidak ujub, salate wis akeh, merasa masih kurang, ya kan? Merasa masih mungkin ada kesalahan, ya kan? Beda dengan orang yang sudah merasa aku santri hebat, luwih hebat daripada sing ora santri. Aku wis ngibadahi jamaah, luwih hebat karo sing ora pada jamaah. Aku wis salat 5 waktu, berarti luwih hebat daripada sing ora pada salat dan lain sebagainya. Ya, ini justru orang yang alamat ora diterima ngamale karo Gusti Allah. Wong sing alamat diterima ngamale Gusti Allah, cedhak ning gone Gusti Allah niku yang selalu merasa masih kurang dengan amaliyah ibadahnya. Tapi kebanyakan sakniki wis salat 5 wektu niku wis nganggep hebat. Itu sudah cukup sebagai bekal masuk ke surga. Selamat api neraka. Cedhak ning gone Gusti Allah. Gitu. Buktinya orang gelem ngaji. Ya kan? Orang gelem ngaji, Quran kadang orang tahu dicanda, ngaji nih gue kiai nggak pernah. Ini kan berarti dia sudah merasa puas dengan ibadahnya, ngerasa uripe niku sudah bener. Padahal angel, nek, ya kan? Ya. Nah, nek betul-betul nanti belajar ilmu tasawuf, ilmu thariqah, ternyata hidup itu tidak mudah. Hidup niku gampang, ya kan? Hidup niku gampang ketika disampaikan sama kiai,
sing kiai niki nyakaken karo wong awam gitu ben wong niku gelem dhisik melu gitu lho ya, daripada ora is mendingan begitu lho ya, daripada ora wis mendingan begitu ya. Makanya koyo sinten dakwahe ya bener dakwahnya Sunan Kalijogo ya, dakwahnya Sunan Kalijogo itu kan sampai nopo sih, sampai nopo ada yang memahami bahwa wis ora salat ora popo, sing penting iling karo Gusti Allah niki lah. Ya memang untuk tataran orang awam itu ya gitu ya, zaman dulu nalikane Syekh sinten Sunan Kalijogo lagi dakwah niku ya tepat ora popo. Ya daripada orang mengenal Gusti Allah luwih apik mengenal Gusti Allah kan begitu ya. Nah itu seperti itu. Tapi untuk tataran zaman sekarang kiai wis akeh dan sebagainya, ya itu sudah tidak berlaku lagi begitu ya, sudah tidak berlaku lagi. Nggih. Jadi ngaji kitab ning gone kiai niku wis wajib zaman sakniki. Kok ngerti napa jenenge ana kiai di daerahnya ora gelem ngaji, ngibadahi salah. Nanti menurut konsep fikih tidak diterima, tidak sah oleh Gusti Allah. Kudu ngaji, sholat betul-betul di ngajekke, begitu ya. Ya, maka jenengan gitu. Jangan sampai anaknya jenengan somben niku ya. Nah, kalau sekarang itu enggak. Sekarang itu ya, dengan adanya syahadah sholat 5 waktu ya kan, sholat 5 waktu dengan kemudian nopo puasa zakat itu sudah mergane ono hadise yaitu ono hadise A'robi takon maring Kanjeng Nabi, apakah Islam itu hanya sholat 5 waktu? Ya. Apakah hanya puasa? Ya. Apakah zakat? Ya. Gitu. Syahadah? Ya. Begitu. Apakah hanya itu saja? Ya. Ya sudah, saya tidak akan nambah lagi. Ya bener. Ini kok dakwah Kanjeng Nabi ning gone A'robi gitu ya. Dakwah Kanjeng Nabi ning A'robi gitu. Tapi ketika itu digunakan ya kan, ketika itu digunakan padahal ya kan padahal dilematika hidup itu sudah beda ya, tidak bisa konsep itu dipakai lagi begitu loh ya. Sakniki salat yo poso yo tapi maksiate napa jenengane, maksiate gosip bae nisih ora ramung-ramung. Yo ilang kabeh ganjarane poso, ilang kabeh ganjarane salat gitu. Ngono kok ngandalake salate, ngandalake puasane. Sedengane wong A'robi zamane Kanjeng Nabi niku memang ya kan, itu memang bener-bener wong saleh hidup langsung kalih Kanjeng Nabi. Kesalahannya memang sedikit sekali gitu ya, memang tidak ada gitu ya. Jadi dengan kesolehane mlebu swarga dijamin ya sudah maklum begitu ya, sudah maklum. Tetapi kalau kita itu ya kan terlalu mempermudah seperti itu, jangan-jangan Allah tidak mudah tetapi sulit gara-gara kamu mempermudah saya sih ya gitu loh ya. Takutnya seperti itu. Makanya alamatul qabul, alamatnya kita niku ngalamati dikabul kalihan Gusti Allah ketika kita was gitu ya. Ketika kita was-was. Ya, kula ngaji ngeten iki gara-garane niku ben napa? Ya, orang yang terbiasa dengan ilmu yang gampang niku tidak meremehkan Gusti Allah, betul-betul terlalu meremehkan. Ya, terlalu meremehkan. Ya. Tidak terlalu meremehkan seenaknya. Akhirnya dunyane dimenake, akhirate ora dimenake. Karena orang dulu niku memang ngemenake akhirat, ya kan? Dibanding dunia. Walaupun amaliyae sithik ya tapi memang betul-betul diterima karo Gusti Allah. Kalau orang sekarang itu saya takut gara-garanya memang tidak mementingkan ya. Gara-garanya mempermudah begitu ya, menganggap remeh. Nah, menganggap remeh. Kalau sudah meremehkan gitu, ya itu kemungkinan besar untuk dimaafkan sama Gusti Allah ya tidak bisa begitu ya.
Wal makolatu utawi makolah asadi satu kang kaping 6 wal isruna lan 20 iku kiladen ngendikaken apa kufranu nikmati ngufuri nikmat iku lukmun Allah utawa winada utawa rendah ai adamu syukri tegese utawi ora anane syukur li nikmati maring nikmat iku dalilun dadi tondo ala dana ati nafsi ing atase asore awak wa subatul ahmakilan utawi kekancan wong kang kumprung wong kumprung niku bodoh ora rumangsa bodhone ya orang bodoh tidak rumangsa bodohnya sudah merasa nopo pinter wis rumangsa. Nah ini banyak sekali masyarakat sekarang itu banyak sekali orang yang sudah merasa pintar dengan dirinya sendiri. Makanya kadang-kadang kan pinter menilai ulama, menilai kiai dengan perspektifnya dia sendiri itu sekarang banyak, gitu. Rumangsane dia itu otaknya wis bener, pikirannya wis bener, begitu ya. Dengan pikirannya sendiri sudah bener, padahal tidak pernah ngaji sama sekali, ya kan. Otak apik matoke pikirannya dek nenek. Sing dianggap bener, sing dianggap apik. Padahal kadang-kadang perkara apik niku secara agama kadang tidak tepat gitu ya. Kadang perkara elek menurut masyarakat padahal apik menurut agama seperti ini. Lah wong kumprung niku wong bodoh tapi ora rumangsa bodhone. Soalnya napa wong kabeh dibekali akal. Ya kan yang akhirnya orang berakal mikir niku rumangsa pinter kabeh, ya Banda. Ya kan? Zaman sekarang itu banyak orang merasa pandai semua itu banyak, ya kan? Orang merasa pandai sendiri itu banyak. Apalagi saya melihat medsos itu banyak sekali orang biasa tidak bisa ngaji terlihat ketika baca Quran atau ketika nopo menyebutkan istilah Arab. Ini kok jan orang bener blas sama sekali. Tapi ahli banget nek ngomong tentang kesalahan kiai utawa ulama. Gitu. Sekarang itu di mana-mana, ya kan? Orang sudah merasa hebat sendiri semuanya. Timbangan benar itu sudah bukan konsep agama. Otaknya sendiri, perspektifnya sendiri. Oh coba kancani wong seperti itu, gitu. Wong sing ora tahu ngaji, gitu. Rumangsa apik, rumangsa bener aja mbok kancani. Nek wong bodoh rumangsa bener niku malah jenengane wong alim, wong pinter gitu. Wong pinter gitu. Tapi nek kumprung niku wis ora pinter, bodoh ora arti tapi rumangsa pinter. Kok bisa rumangsa pinter? Karena dengan otaknya dia berpikir merasa benar. Begitu loh ya. Kadang padahal ditimbang dengan timbangan ukuran konsep Islam agama niku tidak tepat. Betul ya, tidak tepat. Wahwa utawi ahmak iku wadi usai wong kang nganggonaken suci-wici fi ghairi mahalihi dalam liyane panggonane syekh ma'al ilmi sartane ngerti dikupehi kelawan alane syekh iku sukmun ora berkahi beru mubarokin tegese ora kang den berkahi kama rawiya kaya oleh den riwayat rawa kaya oleh riwayataken sapa Tabrani Imam Tabrani an Basir saking sahabat Basir anustune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala dawuh sapa Kanjeng Nabi isrim megoto sapa sira al ahmaqa ing kekancan wong kumprung dikasril hamyati kelawan maca kasrah hamzah is warra ilang ro isrim ala wasni ifil ai iktok tegese megoto sapa sira wudahu ing seneng ahmak wal mana utai maknane iku la sahibu aja ngancani sapa sirahu ing ahmak liku bayi hali krana alane tingkae ahmak wali anati balan krana stuhune karakter iku surakatun kang akeh nyolongi waqat yusraku lan terkadang den colong apa tabuka tabiat sira minhu saking ahmak warawalan riwayataken titik niki wau nggih intine
bahwa mengkufuri nikmat itu adalah sebuah kehinaan, dan bersahabat berteman dengan orang yang bodoh niku adalah napa marai urip ora diberkahi, marai urip ora diberkahi. Warawa at-Tirmidzi an Ibnu Umar wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.